Un pashent tin derecho riba un second opinion? E contesta ta si. Den e sistema Hulandes y sistema na Aruba, nos por wak cu e relacion entre e dunador di cuido, e hulpverlener, y e pashent ta uno basa riba confiansa y basa riba locual cu ta para den ley. Ora nos bay wak den pasado, semper tawatin un base di confiansa cu mester a wak con e dunador di cuido ta duna lo mihor cu ta posibel pa e pashent. Sin embargo, nos ta wak cu door di e desaroyonan cu a tuma luga despues di tempo, a presenta e leynan di e trato di mediconan cu ta hancra den nos Codigo Civil den buki 7, cu ta worde mira como e parti central di derecho di pashent. Esaki ta conoci bou di e titulo di Wet op de Geneeskundige Behandelingsovereenkomst y nos por haya esaki den afdeling 5 di e Codigo Civil di Aruba. Dicon esaki ta importante? Pa motibo cu e derecho aki of e parti aki den ley ta determina e relacion entre e dunador di cuido y e pashent. Pero no completamente. Pasobra ley tambe ta bisa cu gran parti e base ta keda mesun cos compara cu antes, compara cu decadanan pasa, cu e confiansa mester t'ey. Y ley no por mishi cu confiansa. Confiansa tin di ber cu hende, e interaccion entre diferente hende y con nan ta mantene e confiansa ey. Esey ta haci tambe cu ta posibel cu un dado momento e pashent por dicidi cu e no tin confiansa mas y e kier switch over pa un otro dunador di cuido. Y den nos sistema nos ta wak cu na rond di maart cu september semper por switch di dokter di cas, di dentista, di boticario, bou di sistema di AZV. Pero tin biaha pa specialistanan tambe esaki por ta un, ban bisa, un motibo mas agudo, mas rapido cu mester cambia di dokter of, ban bisa, otro dunador di cuido. E pa parti di dunador di cuido tambe por perde confiansa, anto por dicidi cu no kier tuma e pashent aki mas pa motibo cu, no, por ehempel, no, e pashent no kier sigui e medicamento cu e, por ehempel, e dokter ta prescribi, of e pashent ta hopi grosero, hopi bruto cu e dokter y un dado momento como hende e relacion no ta bay mas. Sin embargo, door cu e dunador di cuido, den e caso aki e dokter, ta mas studia, ta un profesional y tin e, ban bisa, un conocimento mas halto cu e pashent, e averahe di e pashentnan, ley ta duna mas peso na e responsabilidad di e dunador di cuido, en especial pa e continuidad di cuido keda garantisa, cu no ta kibra e tratamento abruptamente. E dunador di cuido mester percura pa e pashent haya un otro dunador di cuido. Kiermen si un dokter di cas, por ehempel, no tin confiansa mas den su pashent, e no por bisa e pashent te aki m'a yega cu bo y na e porta ta y no bin mas. E dokter di cas en cuestion ey mester bisa e pashent: "Mi no tin confiansa mas y mi ta bay busca un otro dokter pa bo." E por pidi un colega of e por pidi, por ehempel, AZV pa intermedia y busca un otro dunador di cuido pa e pashent. Awo, den tur aspecto ey, ley ta bisa tambe cu ta keda na e pashent pa dicidi si e ta tuma un tratamento si of no. Sobre atrobe, e pashent tin e derecho di haya informacion y tin e derecho di haya of duna permiso, e informed consent. Door di esey, e pashent tambe por dicidi a base di informacion cu el a haya cu e no ta conforme e kier haya un second opinion. Den ley no ta para cu tanto palabra, pero E sistema ta bisa ku na momento ei e pashènt por akudí na su, por ehèmpel, su dòkter i ta bisa dòkter: "Mi ke un second opinion, ken bo ta rekomendá mi pa mi buska e second opinion?" Anto ora, si e dòkter di kas òf spesialista, e dòkter ei lo mester bisa pashènt: "Well, si bo ke un second opinion, mi por rekomendá tal persona." Anto ora ta pidi kooperashon pa e second opinion ei konforme e sistema di lei. Esaki ta hopi importante pasobra atrobe e konfiansa mester tin i mester tin komunikashon habrí. Si nos wak den práktika, ta pasa ku vários biaha e pashènt ta haya un momento di deskonfiansa, anto e ta disidí na e momento ei pa, por ehèmpel, bai den eksterior i bai hasi diferente tèst i tratamentu i buska remedi, i ora bin bèk e ta bai na su dòkter di kas òf spesialista. Anto na e momento ei nos ta wak e dinámika di relashon di konfiansa ku e dòkter ta bisa ku no, mi no ta rekonosé e tèst asina, por ehèmpel, Venezuela, i e ke pa e pashènt hasi e tèst di nobo. Esaki tambe tin di aber ku otro nivel di kalidat, ku ta e protokòl i standard, ku no nesesariamente ta eksistí ku un laboratorio òf un instansia den eksterior. Esei tin dos konsekuensia. Tin konsekuensia ku tambe tin gastu adishonal aki na Aruba pa nos sistema pa hasi tur e tèst di nobo i òf remedinan òf kosnan adishonal ku no a tuma lugá na Aruba i mester tuma lugá pa motibu di e servisio ku tuma lugá den eksterior. I dos, e ta krea un frikshon pasobra na momento einan e dunadó di kuido, por ehèmpel, e dòkter, a pensa ku ta deskonfiá di dje i p'esei a bai den eksterior pa bai buska servisio. Anto, esaki ta krea ku ainda tin mas lugá pa kana pa nos sigui sostené e relashon delikado di konfiansa entre dunadó di kuido i pashènt pa por papia abiertamente, sin kuminsá bira enemigu di otro, pasobra nos tur ta forma parti di e mesun landschap, nos ta bisa na hulandes, e mesun paisahe ku ta yama kuido di salú. Nos tur por bira pashènt, nos tur por konosé un familiar, un konosí ku ta traha den kuido i nos tur ta forma parti di e mesun paisahe aki. P'esei, lei aktualmente kisas berdat falta un poko mas sosten pa nos yuda, vooral den parti maneho tambe, den parti di plataforma, pa nos por komuniká mas mihó ku otro den parti di konfiansa, sostené, kaminda ku por sostené e pashènt tambe den su nesesidat, den su ban pone, den su estado emoshonal, pasobra laga nos no lubidá ku un bes un persona bai buska kuido, e ta den un estado vulnerabel, e ta den un estado ku ta dependiente di un dunadó di kuido pa haña su salú bèk. I tin biaha e ta duru pa e persona por prosesá tur e emoshon ei i tin biaha berdat mester tin ku komprondementu ku no ta tur hende tin e mesun background tambe i di mesun manera no ta tur dunadó di kuido ban pone ta kon bisa ta duna informashon ku tin e ta yuda e komunikashon den e relashon einan, pero nos ta na kaminda sí. Anto p'esei e rekomendashon ta pa mantené un kombersashon habrí ku e dunadó di kuido, hasi uso di e sistema aki ku lei ta brinda i naturalmente mi tin ku rekomendá tambe, na momento ku e pashènt no ta sinti apto pa hasi esei, tin dos kos ku e por hasi. Number 1, semper e por pidi e dòkter òf e otro dunadó di kuido pa sea graba ku su konsentimentu e kombersashon ku e propósito pa prosesá kiko ta wòrdu bisá den tur su emoshon, òf pa si e dòkter por skibi esaki pa e por lesa esaki trankilamente na kas. I un otro opshon ta e persona por drenta ku un persona di konfiansa den e konsulta òf tratamentu, pa e persona di konfiansa ei, ke ta un mama, ke ta un ruman, ke ta un yu, etc., pa yuda e pashènt pa mantené su mes kalmu, pa kòrda kiko e persona a bisa i pa tin un komunikashon mas trankilo, suave, pa asina tur partido por keda mantené e konfiansa bibu. Finalmente, nos ta wak pa e derecho di second opinion, ku sí, e pashènt tin derecho di second opinion, e no ta pará eksplísitamente den lei, pero por den un kombersashon habrí ku e dunador di kuido, ku sea ku un persona di konfiansa, por papia abiertamente pa hasi uso di e posibilidat aki.